Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Jan di sini. Di video kali ini saya akan membagikan tutorial cara mengatur efek suara di HP Oppo A6X. Nah, teman-teman, di HP Oppo A6X untuk efek suaranya bisa disesuaikan, teman-teman. Misalnya saat kita menonton video, kita bisa mengatur efek suaranya untuk video saat mendengarkan musik ataupun sedang bermain game. Untuk mengatur efek suara di HP Oppo A6X ini, caranya kita bisa masuk ke pengaturan seperti ini, teman-teman. Setelah kita berada di pengaturan, kita scroll saja, kita cari pilihan suara dan getaran. Setelah ketemu, kita ketuk dan masuk ke suara dan getaran seperti ini. Kemudian di suara dan getaran, di sini kita scroll ya, teman-teman, kita cari pilihan pengaturan efek suara. Dia ada di sebelah sini. Kita ketuk saja pengaturan efek suara. Selanjutnya di pengaturan efek suara, di sini ada 4 efek suara ya, teman-teman. Pilihan cerdas. Kalau cerdas ini menyesuaikan dengan skenario. Di sini ada pilihan titer yang ini ya, teman-teman. Kalau kita ketuk, di sini ada keterangannya juga, bunyi surround yang nyata dan suara yang lebih jernih. Kemudian ada game. Nah, kalau kita memilih game, kita bisa gunakan saat bermain game. Keterangannya seperti ini, menampilkan detail yang tersembunyi dalam bunyi game untuk membuat Anda merasa sedang berada dalam arena. Dan terakhir, di sini ada pilihan musik, menirukan vokal secara persis, equalizer dapat disesuaikan. Tinggal sesuaikan saja kita sedang menggunakan HP Oppo A6X ini untuk apa. Misalnya untuk bermain game, kita pilih game. Saya akan tetap memilih yang cerdas, teman-teman, karena saat ini saya tidak sedang menonton ataupun sedang bermain game. Jadi seperti itu ya, teman-teman, cara mengubah efek suara atau mengatur efek suara di HP Oppo A6X. Semoga bermanfaat, kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.